Отон Ньурба оройуонун оперативнай штаба күннэтэ бу вопроска дьарыктанар, дьоммут-сэргэбит сөптөөх эминэн хааччыллыытыгар күннэтэ кыһаллар уонна оттон аптекаларга өм том баарын мониториннаан нэһилиэнньэҕэ социальнай сеть быһыытынан биллэрэ турабыт. То билиҥҥи туругунан билэргит курдук эрдэ улууспут аҕа баһылыга Россия Михайловна Кентьев Саха фармация халайааччыларын халалтатын кытта дуогабар түһэрсэн билиҥҥи туругунан барыта 700 арбидол 700 арбидол препаратын упаковката кэлэн Саха фармация филиалыгар уонна 11 нүөмэрдээх аптекаҕа атыыланна. Биһиги улуус бюджетыттан бу киин балыыһаҕа барыта 1700 арбидол упаковканы атыылаһан сэтинньи бүтэһик күннэригэр манна улууспутугар кэлэн эмиэ тарҕаныахтаах. Оттон бу 1700 упаковка арбидол эпидбригада бэйэлэрин көрүүлэринэн быраас тугунан анааһынынан 65-тэн үөһэ саастаах ыалдьыбыт дьоннорбутугар уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрбитигэр босхо биэриэхпит. Ити биир иккиһинэн то билэргэ курдук кэнники кэмҥэ бу ИХА экспресс-тест бэйэтин үчүгэйин көрдөрдө. 15 мүнүүтэ иһигэр барыта тоҕуон хэттэ бырыһыан сөпкө көрдөрөрүн биллэрдэ. Онон сибээстээн улуус салалтата оперативный штаб быһаарыытынан билиҥҥи туругунан 1700 биоһон экспресс-тиэһи улууспут ылла. Барыта бу 2 миллион 600 тыһыынча холкуобайга тэҥнэстэ. Билигин бу экспресс-тестар улууспутугар субуотаҕа кэллилэр. Бу субуотаттан кэлээт эпидемиологическай бригада уже туһана сылдьар. Оперативный штаб быһаарыытынан бу экспресс-тест ИХА-ны первичный вызов бу РВ-лаах дьоммут первичный вызовтарыгар туттуохтара. Ону билигин тутта сылдьаллар. Оччоҕуна 15 мүнүүтэннэн бу ыалдьыбытын суон биллэр. 65 үйэ саастаах бу дьиэ кэргэҥҥэ кырдьаҕастар баар буоллахтарына онно эмиэ туттуохтара. Онтон Оройуон салалтата улууспутааҕы баһылыга бу икки тэрилтэни кытта Саха фармация уонна кэнники Саха медсервис салалтатын кытта ыкса сибээстэһэн дуогабар түһэрсэн салгыы үлэ барар. Биһиги биир дойдулаахпыт Николай Санников салалталаах Саха медсервис бу ааспыт нэдиэлэҕэ спонсорскай көмө оҥордо. Ол курдук 2000 мааска, 2000 бахила бу спонсорскай көмөнү биһиги биһиги детсад үлэһиттэригэр анаан ыытых биэрэбит. Онон түгэнинэн туһанан икки тэрилтэ салайааччыларыгар, салалтатыгар, Саха фармация уонна Саха медсервис салалталарыгар истиҥ махтал тылларын тиэрдэбит. Инникитин даҕаны бииргэ үлэлиэхпит диэн биһиги эрэнэбит.